niyo gutuma uhinduka yes ni kidumu kibudo kibuganizo balabalala muze barabaralao patiri mukuru yes nibaza ko ariwe tugiye kurangiriza ko muri kino kiganiro ca explosive. Ikibazo ca mbere ngiye kubabaza imbere yuko tuyaga amwe mu makuru yiwe ariko aramuvugwa ko muri kano kanya ku bwanyu abakunzi ba explosive gashinga ntayi bapfasoni yamwe rwaruka muri ko muradukurikirana muri kano kanya muri kino kiganiro ca explosive. Ibaza yuko ari cahe kidumu kibido kibuganizo yakoresheje kugira ngo agume ari gihangange nkuko ari muri kino gihe kuri no saha kuri no mwanya. Kugawe ni ibintu nka bingahe nka bitatu bibaza ko kidumu yakoresheje byamutumye aguma ari great bisigura ngo aguma ari umuririmbyi afise igihagararo kandi afise ijunja n'ijambo muri industry. Ivyo ndabivuze nisunzi iki muri kano kanya tuvugana kidumu kibido kibuganizo aracani mu baririmbyi ba mbere mu gihugu cacu c'u Burundi baronka ivyamwa vy'umuziki vyinshi gusumba abandi. Aracani mu baririmbyi ba mbere baronka ama resultat menshi avuye mu muziki. Bino bintu turiko turabona bano baririmbyi bacaruka canke bamaze igihe bamaze imisi bayirera mu bihugu vyo hanze. Kidumu yabitanguye kera. Kidumu yatanguye kuba ari wa muririmbyi aronka aya ma opportunité kuva kera. Kidumu ni wa muririmbyi afise impact muri East Africa. Ni gihangange muri Kenya, ni gihangange mu Burundi, ni gihangange mu Rwanda, ni gihangange muri Tanzania, ni gihangange ahantu hose. Kidumu nubwo amaze imyaka myinshi mu muziki ntiyigeze atakaza uburemere n'imbaraga afise muri uno muziki. Ntiyigeze atakaza inguvu haba technically canke no mu kumenyekana iyamye afise n'uno mwanya nikazagifise. Muri kano kanya turiko turavugana Kidumu kibido ariko akora amatu aho twamubonye azunguruka mu bihugu nk'u Rwanda, yaraje mu gihugu c'u Burundi, muri Kenya hoho akora vyinshi ku buryo bifuza kumwitwa uwo muri Kenya kandi ari umurundi w'iwacu bifuza kumwitwa iwabo. Yaragiye muri Amerika mu bisagara byinshi bitandukanye. Muri kano kanya yaheruka muri Amerika. Uyu munsi tuvugana Kidumu agiye gukora tour muri Canada, ahagiye kuzunguruka ahantu henshi hatandukanye muri Canada aryohera abakunzi biwe bari muri Canada. Nagomba ndabibutsa ikintu kimwe ku bantu batari babizi. Kidumu aracari umuririmbyi wa mbere gushika muri kano kanya mu gihugu cacu c'u Burundi. Agiye mu bihugu byo hanze aronka abantu benshi gusumba abandi. Kubera iki Kidumu aronka abantu benshi gusumba abandi? Iyo umuririmbyi nka Double J avuye mu gihugu c'u Burundi akagenda gukora concert muri Europe mu gisagara kanaka, ibice 90% by'abantu baza kumukurikirana baba ari abarundi bateranije n'abanyarwanda. Ariko Kidumu kibido suko bimeze. Yagiye gukora i concert muri Canada canke mu kindi gisagara, uranasanga ibice byinshi atari abarundi n'abanyarwanda bagiye kumukurikirana. Ugasanga abakenya, ugasanga abatanzania, ugasanga abandi bantu bava mu bindi bihugu byinshi bitandukanye abakongomani bagiye kumumviriza kubera babizi yuko afise akanovera kadasanzwe. Ndetse cyane muri wa muziki wa live music aho ashitse bari kumwe na Boda Boda Band, ibintu bica bihinduka. Ututangura kumva rero ubushinga budasanzwe bw'imiririmbire n'imikorere y'umuziki mvabwenge wa muziki live canke w'ikibiriraho aho uburi kurakogwa ku rwego rwo hejuru. Si agasesesha rumuri siniko ndamutaka uko atari nikwari amashugwe yiwe kuri Kidumu. Much respect kuri Kidumu, umwe mu baririmbyi babandanije batera iteka Uburundi. Nibaza ko ahantu hose yaserutse bavuga bati hey Fia Burundian, Fia Burundi mu vyerekeye umuziki boshobora kukubita hasi. Kugawe tukiriko turabiyaga ko na DJ Crew mu winga bw'ivyuma basubira babangabirira umurongo. Cyane ko kuri no munsi nabwiye ko nshaka ko dukorana. Mumbwire ibintu nka bitatu mwibaza yuko Kidumu yoba yarakoresheje kugira ngo abandanya ba great, abandanya bari gihangange gushika hano hantu hari. Kubera iki nama ngarukana bino biyago, kubera iki nama shaka ko tuvuga ko bino bintu nama nizera ko explosive ari kiganiro. Ariko gusa si n'ikiganiro, ni shuri ndera mano, ni shuri ndera ngabirano zo mu gihugu cacu aho ndabizi ko hari abana benshi bariko baradukurikirana bifuza ejo kuzokora ibintu bivuye mu ngabirano ziwabo. Ariko iyo baje bakaraba ivyatumye ibikoresha abandi bantu bakoresheje mu kugira batera imbere, nabo nyene bari inspira canke barabarabirako bakabigirako ejo canke hirya ejo bakabandanya batera imbere. Kidumu kibido yacise igihangange cakoreshejwe haba mu gihugu cacu c'u Burundi, haba no mu bihugu bitandukanye. Mu Rwanda yanditse amateka adasanzwe
aho yakoreshwa mu biteramo bikomakomeye rero novuga biba byarateguwe n'igihugu. Mu Burundi yakoreshejwe kuva ku ntwaro za kera, aho yaba ari umutumire canke yaba ari umuririmbyi aje kubaka amateka no kunwanisha abarundi mu ndirimbo nyinshi yagiye aranakora, ariko gushika no kuri uno mwanya aracari wa wundi nyene. Bimwe mu bintu yavuze ari mu kiganiro yatanze kuri imwe mu mboneshakure zo mu gihugu c'u Rwanda, yavuze yuko umumenyeshamakuru yaramubaje ngo nica kintu wakoze wabonye yuko worogereta muri carrière yawe. Yavuze ngo nashize imbere cane umuziki canke passion gusumba kote ya business. Umuziki sinawufashe ubwa mbere nka business, ahubwo nawufashe nka passion. Igihe avuga ico kintu akakivuga nk'ikintu yoba yicuza yoba yarakoze muri carrière yiwe, jewe ubwanje sinagifashe kuri urwo ruhande, ahubwo nagifashe nk'ikintu gikomeye cyane ahejeje kurevela canke ahejeje kugaragaza nk'ibanga ryatumye abandanya ari gihangange. Kumbure muri kano kanya tuvugana, iyo ashira imbere business gusumba passion aba ari umuririmbyi afise amafaranga menshi. Tuvuga ngo umuririmbyi wa mbere mu Burundi afise amafaranga menshi tukamita Kidumu, ariko kandi akaba atari great canke akaba atari influencer canke akaba adafise ububasha n'inkomezi nk'iza afise, kandi izo nkomezi arizo igihugu n'abarundi bakeneye gusumba ayo mafaranga yiwe, kuko amafaranga nayiwe gusa ariko inkomezi ni iz'igihugu cose. DJ Kuru kubgawe n'ivyahe ibintu bikoresha nyamukuru. Ndanabibutsa ko mutwakura kuri iyo numero, mwongere munadutelefone kuri iyo numero nyene, mutubwire ivyiyumviro vyanyu. Ni kuri WhatsApp mutwandikira ama message, mwongere munadutelefone bisanzwe mutubwire bimwe mu bintu mwibaza yuko Kidumu vyoba vyaramutumye aba great canke abigihangange nk'icari muri kano kanya. DJ Kuru wakurikiranye carrière ya Kidumu kuva mu ntango gushika no musi turiko turavugana, Kidumu wibaza yuko bimwe mu bikoresho nyamukuru yakoresheje kugira ngo umare igihangange vyo bari ivyaha? Bimwe mu bikoresho Kidumu yakoresheje, je novuga yuko ari umwanditsi mwiza cyambere. Kwandika indirimbo nziza kandi indirimbo zigisha, indirimbo zifise akanovera, indirimbo zidapfa mu mitima y'abantu, indirimbo mvuga yuko zihanura. Mu bisanzwe twako turavuga ngamu vya filme, na filme kugira ngo iryohe iba irimo histoire nziza. Ugiye kuraba muziki ya Kidumu uzosanga ari mu nyigisho nyinshi, kuvyere kandi ku bintu byose bitandukanye. We ntarimba urukundo gusa, arimba ubuzima, akarimba ibintu byose byo gushikira, ibintu byose ivyo ushaka kwiteza imbere. Hari nk'indirimbo yarimvye yitwa yarimvye muri 2014 nayikunze, yari igiswahili, ivugamo ngo niri ashaka urumva ashaka kubanda urumva donc kuongeza kazi, donc ibintu vyerekeye motivation y'akazi, sivyo? Ça veut dire quoi? Wewe uriko aririmba indirimbo zoshimisha babatama, kwa nibo bafise amafanga yo kuzana abana babo muri concert. Ririmba indirimbo zoshimisha bajya abana ujya runganwe. Ririmba indirimbo umuntu wari we wese yiza cyangwa afise ubwenge ashoye kuvuga ni jewe izi ndirimbo ndazumvise ziranduhura. Hama ikindi gikoresho yakoresheje Kidumu yanywa mu createur. Je nigeze kubona muri 2000 ico gihe nari nkiri muto, ncambona helicopter iciye hejuru ijugunya ama flyers. Hari muri 2000 je me souviens cyangwa 2009. Ibu helicopter iragenda iratama ntuzenya. Yumvire ngo ibintu yakoze muri 2000 gushika ino sahara barimvye benshi batarabikora, kandi yarigeze no kubisubiramo kuri Efi ngiye bakoranye igihe Satbia Sora Feel Love, yarasubiye kubikora nka yose n'amateka, gufata helicopter ugatora ama flyers ugenda urajugunya mu bantu, utama ama flyers mu gisagara cyose. Ico ni kintu gico kuguhereza iteka umuntu. Hama ikindi naco muri concert ya Kidumu ntusinzira. Concert ya Kidumu uraronga ukunda karaoke, usanga arimo karaoke, uri umukunzi wa karaoke, uri umukunzi w'indirimbo ziwe urazironka. Urumva afise band ku buryo nawe biriko rategura iriko radeshifra indirimbo, wumva indirimbo ziryoshe gusumba uko yazirimbye muri audio. Ico ni kindi kintu kiryoshe, kandi afise amajambo meza kuri stage, ariko aravuga aguma yaga n'abantu public, akayaga nayo hajya no kugira performance y'ubaba. Nibaza ko ari ibintu byoroshe. Uri kura performinga uyaga n'abantu muvyumva gute, bimeze gute, biraryoshe ntibiryoshe, dukora iki, turirimbi yaye, dukire comedy zikajamo muri, umva uca umva umengo, kandi akoresha amajambo nyene
adafisemo ibintu nyene bishoboye gutesha umuntu agaciro yes kandi bikaguma biryoshye cyane. rero urumva nk'abarimvyi bakora performance bayaga n'abafana babo ni bake yes abenshi usanga ari twendeleye amatusinde DJ itiye kufata mugabo wewe warashoye kuvuza indirimbo ukumva ihinduye muri reggae ahindura mu mudiho wose ushaka abonye mufise mood y'amatekno agashiramo urumva ko biba biryoshye cyane cyuba ni cya kibazo canje nyene ariko ndababaza aha ni ku ruhande rwa DJ Crew kuganye namwe abakunzi ba Explosive bantu muri ko muradukurikirana nshuti zanje bakunzi banje ni cya kintu nyamukuru mwibaza yuko Kidum Kibido yakoresheje canke ibintu bibiri canke bitatu yaba yarakoresheje kugira ngo abandanye ari great abandanye ari umuririmbyi akomeye cyane gushika muri kano kanya guma zunguruka isi nubwo ibintu vyiwe vyishajya mutabimenya Kidum ari mu kazi karazunguruka muri Canada ariko arazunguruka muri Amerika ariko arazunguruka ahantu henshi hatandukanye agenda yubaka amateka yongera yubaka yandi mateka geretse ku yandi abanditse ngo bite mumeze neza ndi Emma Mungagara jewe nibaza ko akora ibintu bikunzwe niyo mpamvu adata akanovera ibintu bikunzwe Emma ushatse kuvuga ibintu bikunzwe ça veut dire yes indirimbo zikundwa canke ibintu umuntu ari wese ashiye kubona akabona ko ari ibintu bizima yes ku murongo allo aha yamaze kunyerera turabandanya twakira ama message yanyu turi kuri Kidum Kibido turangiza kino kiganiro ca Explosive turiko tuvuga amateka yiwe n'ibintu ariko arakora muri kano kanya kubwanyu n'ivyahe bintu nyamukuru nibaza yuko Kidum yakoresheje kugira ngo ashobore kuguma ari great ashobore kuguma ari gihangange muri kuri uno mwanya kimwe mu bintu DJ Crew nibaza yuko Kidum yakoresheje yakoze umuziki nka passion yiwe ntiyakoze umuziki nk'umucakara ntiyakoze umuziki nk'umuntu awuronderamo amafaranga nama ndabwira ikintu kimwe biroroshe cyane kugira ubone umuntu yinjiye mu kintu afise ikintu agishakamo iyi ni impanuro nagomba ngende mpaye abakunzi ba Explosive mu burere bwose biroroshe kubona umuntu aje mu kintu kanaka afise ikintu akironderamo nimba ari umusore canke inkumi yakwidraze afise ikintu agushaka ko biroroshe uzomumenyera kuki aronse ikintu yari agushakako azoca agenda kandi akibuze azoca agenda haize umwanya yarakibuze yaranabonye ko atazoshobora kukironka aca agenda biva kuki nuko iyo umuntu arondera ikintu akakironka abahejeje abamaze kuba satisfied ca kintu yarakeneye gica kigenda yes allo ariko Kidum Kibido ni wa muririmbyi nemeza yuko mu kwinjira muri carrière yiwe na cyane ko yinjiye mu muziki utaranatangura no kuzana amafaranga kuko ndanabibutse yuko muri kahise ku Burundi abaririmbyi baririmba ku butaka bw'u Burundi batinjiza amafaranga ahubwo baba ari babaririmbyi babiririmba kubera ari paso yabo uno munsi abaririmbyi b'u Burundi bageze ahantu baririmba indirimbo zikabinjiriza amamiliyoni ariko kera barasohora imiziki ntagire ikintu na kimwe baronka cinjiye kuri konte yabo benshi muri bo abaririmbyi bacu bari bakenye banashaje bakenye kubera ko atakintu na kimwe umuziki wabinjiriza bitandukanye n'ubu Kidum yarabandanije yakoze umuziki nka carrière yiwe yakoze umuziki nkuko yumva ari umuhamagaro wiwe icyo kintu ariko ndababwira yuko ikintu iyo atakintu wari ugishakamwo ukagikora nk'umuhamagaro cyangwa ukagikora nka ca kintu wumva yuko ari cyo kintu wavukiye gukora bituma ukibandanya kugikora ico nico kintu kikongera patience Kidum yabaye patient mu muziki wiwe Kidum yabaye wa muririmbyi ibintu bitaraza ataciye abiheba gihe Kidum yatangura umuziki ndabibutse ko bari yarafise abandi baririmbyi benshi bari kumwe bariko bararirimbana kumbure Kidum siwe yari great gusumba abandi ariko vu que abandi batari bafise uwo muhamagaro barabihevye arabibandanya gushika bitanguye kumuvyarira umusaruro yabibandanije ikinyereka ko ari umuhamagaro wiwe nyamukuru n'icahe yagumye abandanya yongera ubumenyi technically araja mu ishuri yiga kuvuza batterie araja mu ishuri yiga kuvuza ivyuma kanaka kubera yibona kure mu muziki kimwe mu bintu nibaza ko abaririmbyi benshi bakora nk'amakosa canke bibatuma badashika kure nukuta ni vision nukutabona kure nukutabona yuko uzoshika kure uvize kure ubone yuko nk'ubu abaririmbyi ntibashobora kwibaza ko inyuma y'imyaka 10 canke 20 abaririmbyi bazoba bakunzwe cyane ku isi bazoba abaririmbyi bazi kuvuza baririmba ariko barivugiriza ushaka kuvyiyumvira hamangwa aje kwiga
yumve ko yoja kuri list yabo bandi bazoba bakunze ico gihe kutagira imbono canke imbona kazoza canke kubona imbere muri kazoza ni bimwe mu bintu bihora bituma abaririmbyi benshi babandanya basubira inyuma ariko Kidumu yabereye umuco abarundi baje muri industry canke babandanije andi imagination y'amazi inyuma yiwe cyane cyane ko yamanye ubuhinga budasanzwe n'inyandiko zisa hamwe no n'ubuhinga budasanzwe mu communication muri performance bya bintu vy'abantu ukura baririmba urabaririmbira uri imbere yabo inyifato ugira ko DJ wacu DJ kuri ari karabivuga nibaza ko ari kimwe mu bintu vyamutumye abandanya yongera amateka ku yandi muri kino gihe tuvugana namanda yibutsa ko nigeze guhura n'umukenya arambwira ati Kidumu si wanyu Kidumu n'uwi wacu no muri Kenya ageze igihe ibindi bihugu vyumva vyo miyatribiwa canke vyumva vyo miyitirira vyumva vyo mugira iwawe kubera ubuhanga inguvu ubwira icaka afise amaze kwerekana nico twifuriza abaririmbyi b'abarundi nico twifuriza impano z'igihugu ko bakora cyane ku buryo n'ibindi bihugu bibamvira ku buryo n'abandi bantu bumva bo bita babo apana babandi bahora baza kwiyita bonyene bakiyita babandi ahubwo abandi ubwabo akaba ari bifuza kubita babo ariko bobo basanzwe bazi iyo basanzwe babo nuko ni ikintu kidasanzwe twama dutera intege abarundi bose DJ Crew turi ku musozo w'ikiganiro ca Explosive papa wanje cagenze neza kandi cyane bakunzi bacu ba Explosive bakunzi ba Buja TV mwabaye natwe muri no mwanya mwakoze kwiteka maduteye yo kugumana natwe muri kino kiganiro n'umugisha udasanzwe kubagira DJ Crew wakoze cyane kubana natwe wakoze nanje Q papa yeah, kandi agweze cyane selector man ndakongera izindi what a what things are good the ritual vibes yeah, man. The party master big man selector yes boom shakalaka boom hama nagomba nshimira abakunzi ba Explosive cyangwa abantu bose bari kumwe natwe muri iganiro Explosive baragahura uko nyene bazokwame badushigikira abanditse abatelefone n'ababuze umurongo kugira ngo batelefone bikunde birashika ariko rero yereka ndabashimire ndabifuriza umugoroba mwiza hama mubandanye mudukurikirana ni iminsi yose dolendi kuwa mbere gushika kuwa gatanu guhera isaha 11 z'umugoroba hama n'abataronsa akanya ko kuraba urashoboye guca ku mbuga zacu za Buja Media ukaraba Explosive azihari ibindi biganiro byinshi bijanye n'umuziki n'ibindi bintu byose by'umupira n'ibindi urabibona kuri ku mbuga zacu za YouTube yes merci nuko bakunzi ba Explosive bakunzi mariko muradukurikirana muri kano kanya muri kino kiganiro ca Explosive gica kumbonesha kuri yanyu Buja TV. Thank you so much for your time mwakoze ku kanya twamaranye turiko turayaga duca hirya no hino amakuru adasanzwe atandukanye yari karavugwa turagizanye namwe ngaha kuri uno munsi ariko kandi amakuru ntaheze hariho n'andi menshi tutabaronkeje tuzobaha ku munsi w'ejo cyo gituma nifuza yuko koko twama tubana imisi yose nkuko DJ Kuri yari karabibabwira nitwa Q Baba the son of the living God Mr. You know benshi bakunze kuvuga ko ndi umugabo ngo ndi umugabo nyamugabo gusa ndi nk'ababagabo ubugabo bwabo bugaragarira ku munwa gusa kandi butari mu mitima mu bikorwa no mu vyiyumviro vyabo kwera je nkunda ukuri nkakunda abantu bose bavugisha ukuri bimvuga kuri nkongera nkakunda n'abantu bose badukurikirana kuri kino giganiro gica kuri no televiziyo ya Buja TV cha Explosive kuva ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa gatanu kuva isaha 11 gushika isaha 1 y'ijoro muri intwari muri abantu beza muri abantu badasanzwe mwaba mutwereka yuko muri kumwe n'abantu baba batwandikira n'abadutelefona bakatwereka yuko turiko turajana muri kino kiganiro mugira umunsi mwiza mugira ijoro ryiza mugira aho muba mubahwe mugira amahoro n'amahonda Imana ivange mu vyanyu mugira umugisha mugira kworoherwa mugira iterambere amahoro aganze mu mitima y'abarundi n'Uburundi nkuko Imana yabitwemereye kwizobana natwe mugire ibihe vyiza nkuko natanguye ndabivuga dusubire kandi ku munsi w'ejo mu kindi kiganiro ca Explosive nk'iki nyene n'undi manje dasanzwe kumbure n'abandi bantu tuzoba turi kumwe badasanzwe tuzoba twabazaniye kugira ngo bashobore kubayagisha ciao ciao see you tomorrow.